In chei dîs al capità Zuan il Batiste a predicjâ tal desert de Judee, disint: Convertîsi, parcè che al è dongje il ream dai cîi. Di lui al fevele il profete Isaie là che al dîs: Vôs di un che al berle tal desert: Prontait la strade dal Signôr, dreçait i siei trois. Zuan al jere vistût cuntune vieste di pêi di camel, peade tor dai arbui cuntune cinturie di piel. Il so mangjâ a jerin zupets e mîl salvadie. A rivavin di lui int di Gjerusalem, di dute la Judee e di dute la regjon ador dal Jordan, e si fasevin batiâ di lui tal flum Jordan, confessant i lôr pecjâts. Viodint a capitâ une vore di fariseos e di saduceos par fâsi batiâ, ju tacà disint: Rasse di liparis, cui us aial insegnât a cirî di scjampâ a la ire che e sta par plombâus intor? Faseit duncje oparis di vere conversion e no stait a iludisi disint: O vin Abram par pari. Parcè che us dîs che Diu al è bon di fâ saltâ fûr fîs di Abram ancje di chescj claps. La manarie e je za su lis ridrîs dai arbui. Cussì ogni arbul che nol fâs pomis buinis al ven çoncjât e butât tal fûc. Jo us batii ta la aghe par che si convertîs, ma chel che al ven daûr di me al è plui fuart di me, e jo no mereti nancje di puartâ i siei sandui. Al è lui che us batiarà tal Spiritu Sant e tal fûc. Al à te man la pale par netâ il so curtîl, al ingrumarà il so forment sul cjast e al brusarà la pule cuntun fûc che no si distude mai. Alore Jesù de Galilee al capità tal Jordan par fâsi batiâ di lui. Ma Zuan al voleve impedîjal, disint: O soi jo che o ai di bisugne di jessi batiât di te, e tu invezit tu vegnis di me? Ma Jesù i disè: Lasse par cumò, parcè che al è ben che o fasìn dut ce che al è just. Alore al acetà. Apene jentrât ta la aghe, Jesù al tornà a saltâ fûr. E ve che si vierzerin i cîi parsore di lui, e al viodè il Spiritu di Diu a dismontâ jù come une colombe e a vignî sore di lui. E ve, e rivà dal cîl une vôs che diseve: Chel chi al è il gno fi preferît, là che jo o ai metude dute la mê contentece. Alore Jesù al fo menât dal Spirit intal desert par jessi tentât dal diaul. E dopo di vê zunât par 40 dîs e 40 gnots, i vignì fam. I lè dongje il tentatôr e i disè: Se tu sês fi di Diu, dîs che chestis pieris a deventin pan. Ma lui i rispuindè: Al è scrit: L'om nol vivarà dome di pan, ma di ogni peraule che e ven fûr de bocje di Diu. Alore il diaul lu menà cun se te citât sante, lu poià su la spice dal templi e i disè: Se tu sês fi di Diu, butiti jù. Di fat al è scrit: Par te ur darà ordin ai siei agnui che ti tegnin sù cui lôr braçs, par che il to pît nol sbati in cualchi clap. I rispuindè Jesù: Al è scrit: No sta tentâ il Signôr to Diu. Di gnûf il diaul lu menà cun se suntune mont une vore alte e i mostrà ducj i reams dal mont cun dut il lôr sflandôr. E i disè: Dutis chestis robis tes darai a ti, se butant in zenoglon tu mi adorarâs. Alore Jesù i disè: Va vie di chi, Satane! Al è scrit: Tu adorarâs il Signôr to Diu e tu ti inzenoglarâs dome devant di lui. E alore il diaul lu lassà, e ve che i agnui i lerin dongje par servîlu. Cuant che al vignì a savê che Zuan al jere stât metût in preson, Jesù si ritirà in Galilee e, lassât Nazaret, al lè a stâ a Cafarnau, che al è su la rive dal mâr, tal teritori di Zabulon e di Neftali, par che si colmàs ce che al veve nunziât il profete Isaie, là che al dîs: La tiere di Zabulon e la tiere di Neftali, su la strade dal mâr, di là dal Jordan, Galilee dai forescj. Il popul sentât al scûr al à viodude une grande lûs. Par chei che a son a stâ te regjon scure de muart, une lûs si è impiade. D'in chê volte Jesù al scomençà a predicjâ disint: Convertîsi, parcè che al è dongje il ream dai cîi. Cjaminant adôr dal mâr di Galilee, Jesù al viodè doi fradis, Simon, clamât Pieri, e Andree so fradi. A jerin daûr a butâ lis rêts tal mâr. Di fat a jerin pescjadôrs. Ur disè: Vignît daûr di me e us fasarai pescjadôrs di oms. E lôr, dal moment, bandonadis lis rêts, i son lâts daûr. Lant vie di li, al viodè altris doi fradis, Jacum di Zebedeo e Zuan so fradi. A jerin daûr a comedâ lis rêts su la barcje insiemi cun lôr pari Zebedeo. Ju clamà, e lôr dal moment, bandonade la barcje cul pari, i son lâts daûr. Passant par dute la Galilee, Jesù al insegnave intes lôr sinagoghis, nunziant il Vangjeli dal ream e guarint al popul ogni sorte di malatie e infermitât. La sô nomine si slargjà par dute la Sirie e cussì i menarin dongje ogni sorte di malâts. Int che e jere lambicade di infermitât e di tancj dolôrs, indemoniâts e paralitics, e lui ju guarì. E cussì i lerin daûr grandis folis di int rivadis dongje de Galilee, de Decapoli, di Gjerusalem, de Gjudee e de Transgjordanie.